Je filme. Oui. Une chenille. Où ça? Oh, tu l'as touché? Non. Faut pas la toucher. Hein. T'es sûr que tu l'as pas touché? Faut pas la toucher. Hein. Pourquoi? Bah, C'est la poison. il y a du poison. Et si on lave les mains? Tu l'as touché alors? Tu te rappelles pas? Tu l'as touché? Elle est super mipsane parce qu'elle elle a les mêmes couleurs que l'arbre. Avance. On peut faire coucou ou pas? Bien sûr, tu peux faire coucou. Ah bah il nous voit pas. Mais elle est super près. Proche. Là, j'ai envie de faire coucou. C'est normal? C'est normal qu'elle soit si basse? Elle essaie de monter. Le ballon il bouge un peu trop. Non mais... Pourquoi vous montez? Coucou. Bon bah il y a personne qui nous fait coucou. C'est magnifique. Odette, toi t'es là maintenant. Ok. Oh, elle est trop belle. On voit le feu, le flamme. La flamme. Ouais. Bonjour ma chérie. T'es prête? Oui. C'est quoi le titre? L'anniversaire de Gentil Lapin. Gentil lapin. C'est l'anniversaire de Gentil Lapin. Il a tout préparé pour le goûter d'anniversaire. Il a mis une nappe sur la table. Il a aussi mis les gâteaux sur la table. Il y a beaucoup de bonnes choses à manger. Voilà.